Тиев машинисем, коммуналлӑ хуҫалӑх техники Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен заводӗнче ҫӗнӗ тимӗр утсем кӑларма пуҫланӑ. Ятарлӑ куравра тиев техникине тӗрӗслеме кашни ҫын руль умне ларма пултарчӗ. Тиев техникипе ӗҫлеме питӗ ансат. Вӑл тонна ҫурран пуҫласа 5 тонна таран йывӑрӑш йӑтма пултарать. Ку тимӗр утсене ытларах складсенче усӑ кураҫҫӗ. Строительство тытӑмӗнче, заводсенче те вӗсем пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Капмар та пысӑк техника кӗреймен ҫӗре тачӑ тимӗр ут вӑр-вар кӗрсе тухать. Завод пӗтӗмпе 280 тӗрлӗ тиев машини кӑларать. Хальлӗхе ҫулталӑкне 100 техника пулсан, 2024 ҫулта 500 тиев машини таран. Универсал коммуналлӑ техникӑпа хулара та, ялта та ӗҫлеме пулать. Ку тимӗр ут ҫине нумай ӗҫ хатӗрӗ ҫакма пулать. Хулара, сӑмахран, ҫӳп-ҫап, ҫулҫӑ пуҫтармалли хатӗр ҫакса тротуарсемпе урамсене тасатать. Ялта ӑна хушма хуҫалӑхра е сахал ҫӗр лаптӑклӑ фермерсем усӑ кураяҫҫӗ. Универсал коммуналлӑ техника совет самани вӑхӑтӗнчи Т-16 трактора аса илтерет. Унпа ҫӗр сухалама, пысӑках мар тиевсем турттарма тата ытти вак ӗҫе пурнӑҫлама пулать.